Ял жету білен хайван қақарлай башлайсыз. Неге пішерген ол еш айғырларны? Айғыр келешкіне үстәшеге бұл неманы? Фәхір Ниса апа бізге пішерге құшқанлар екен, біз пішеміз. Ей, ішім кішлері. Ай, ұлым, ұлым. Әне болды енді, Ұлым қарап қына ер, аттеме көрмәтсін. Ей, сабайым менің. Хакимулла, пішілген атларны бүлімлерге кіртігіз. Hayt, bir gün aşağı kadar. Bayağı kaysa tutayım. Ап. İlenen almayacaksan arasın. Abi, sen kaytırgan süstü gülüydü ol abi. Bakırdı. Ayğırlarını oratağa kırta başlayayım mı? Председателіңіз Тимирхан қора турында пішірге құшты. Нәрсе? Түйіп кіне қора тұрыға. Өзіңнікін өзіп, кесіп, құлыға тұттырып жіберемен. Ұлым, бар әлі оратаны ашып, шығарып жібер әлі қора тұрыны. Бар. Фәхір Ниса апа бізге пішірге құшқанлар екен, біз пішеміз. Әгер қора тұрыға тидірсем ме? Бітін районға бір ойғыр бет ол. Ұлым, әйде, сен де, әйде. Шығар, әйде. Фәхір Ниса апа тынышлан енді, ә? Şırlar ötemiken, jırlar kütemiken, yazmışlarının bir maşadında. Nindi kıylar kıylik, nindi sözler silik, beski şirgen hisler hakkında. Gözlerimden nuru yıllarımda kaldı, yaktı bulsun diye bütkenler. Üzegimni üzer, sabırgına tüzer, gözlerine qarab kütkenler. Gözlerine qarab kütkenler. Eyde oğlum. Şişineydi. Әне қоясың атай. Қышытқан шыға башлаған дейнер. Үмітеш. Су бойына қышытқан жер қашып кетті. Олайса бүгін қышытқан ошашибыз. Тапса. Міне әтей, 4 айға каникулға қойттым. Ерте жібергенлер бұйыл бұлым. Ерте деп имтиханларны тезірек тапшырдық та. Нәрсе? Нендей отметкалар қойыларсың бұйылы. Әті тәмлейінді елжызның сүті. Қоя. Көрегәлі, күндәлігін бұлым. Мұнда түгіл біту әтей. Не? Ташлытауda оқытушылар отметкаларыңа ебәт деп ниттілер көргезмеге алып қалдылар. Күндәлікні. Мәне тәрік. Көргезмеге барып қарар бұза енді. Күз күні. Жара. Әйбәт болды ерте қойты бұлым. Фәхір Ниса апаңа Меңнеғалиға ярдамшы керекті. Икі кіз біргәлеп от қарарсыз. Әтей оқытушылар ішлемеске құшты бет. От күтіп кіші өләді бұны. Яра қора. Мен түшіп әнейін алып мінейм әлі. Сөт түшіп күні болмас. Әтей, абай үйленем демейміз? Абайың ішті. Қазір, олым. Әтей, мен оттан құрқам бет. Кеттарынан кіші ішті көрмесін. Жігіт кіші оттан құрқа деймін. Қазір, олым әнейін алып мінем. Hazır İlyas'a düşündü, gördüm dey. Annem Ne halleriniz? Şükür, Hakimullah oğlum, koşan toyga derşesin indi. Күзге. Меңнеса теге кебет жігіт білән шүкірдәшіп яшилерді. Тұрмышлары бик мол дей. Мол болмыша қарасын Меңнесанықы.
Аның бит атасы да туй алдыннан ярты каз аша бетергән кеше. Ярты каз. Ярты. Кодалары ат туарлаган арада кызыннан бер кадак май белән ярты каз сорап алып, лапас астына кереп, шуны бер үзе сыптырткан ди. Аннары туйда берәү дә исерт алмаган ди Хисмәтне. Карале Фәрия, Миңнисаның авыры юкмысың әле? Анысын кызлар мин дә белмим. Син дә белмәгәч инде Гәүһәрия. Ярый Хәбир апа, исәнлектәем. Яра, исәнлек сау күрешеп, яра. Кайтим әле. Нургали, сені Миннегали янына ат дворына белгілең. Уйнап йөрисез түгел. Шулай, дөрес. Тырышып эшләгез. Барыгыз, бар улым, бар. Быел хезмәт көнне икмәк начар бирелмәс. Шуңа күрә карагыз, теге юл шикелле булмасын. Барыгыз. Быел ашлык мул булырга ошап тора. Чөнки килет амбарларда тышкан халкының шуты юк инде Тимерхан. Аккурат менә уңыш мул буласы елда ул тышканнар Мамай ширу кебек үрчиләр инде менә. Мамай ширу кебек үрчиләр. Шулаймы? Бер белмәгәнең юк син инде абый. Син аз белгәнгә, мин күп белгән шикелле тоела ул, Нургали улым. Барыгыз ишегезгә, бар. Кар тиз бетте быел. Яз иртәрәк килде. Жүннегә булырмы? Жүннегә булыр Алла бирсә. Халык сынамышлары буенча 8дә сикертә, 9да туктата, 10да уйната, 11дә күп табан, 12дә бок табан, 13дә чек сабан дигәннәр. Димәк, кырга чыгар вакыт җитә инде. Әйе. Сәннәрмесез. Хәлләрегез бар. Яхшы, Аллаһка шөкер. Үзеңдән ни хәлләр? Һәйбәт кенә, рәхмәт. Тимерхан улым, бабаңның әкиятен тыңлап утырасыңмы? Гомергә шундый булды инде, шулай сөйләде. Нәрсә сөйлисең син? Мин гомергә дөресен сөйләдем. Сөйләдең инде. Хәбир әби, ни йомышсың? Сыерны пешәм биттеме? Әйе шул. Беткән иде, бик кирәк иде. Ярар, хәзер теркәп куям, язып куям. Теркәп куй. Рәхмәт. Нишләп утырасыз? Барыгыз инде. Барыгыз, бар. Хәбир әби берәр йомыш юктыр. Абыйың өйләнмим әле. Гүләне шушы тирәдә, шушы көннәрдә килен төшерергә торабыз. Бар инде. Карале Хәбир әби, әйтергән дип торам. Кызың бит 32 кирпич ипи белән Ташлытау үзәнендә чыгалмыйча калды. Бар каршы төшерергә кушты, бар ярдәм ит. Рәхмәт балакаем. Рәхмәт шаптым ана мин. Киттем. Шаптым балакаем. Хәбир әби, киттең дәме? Киттем әле, киттем кая ул. Мин киттем. Бар инде дивана. Акышмыкыш. Әти сиркәлә бузып бетерде. Минем малай булса, ни буш, ни мишкайшы сыртыннан төшмәс иде. Әти сиркәлә бузып бетерде. Карале, Тимерхан улым, җирнең җитешкәнме, юкмы икәнен белернең усулы бар. Менә без картлар менербез дә, шәре артыбыз белән җиргә утырып карарбыз. Әгәр дә җир җылы булса, сабанга төшәргә вакыт була. Сыналмыш, дөрес сынамыш, әйе. Ярар, шулай әйтерсез, райондагыны ишетмәсеннәр, яме? Ишетмәсләр, күрмәсләр. Без кеше юкшагында белербез. Алла бирсә, әйе. Беркем дә күрмәс. Борчылма, бер дә борчылма, Тимерхан улым. Барсы да әйбәт булыр, Алла бирсә. Әйе. Каршы кешене рәнҗеткән өчен шул Шәяхмәт малае Нургалинең муены оска калсын иде. Мине интектереп йөрткәне өчен картаймыш көнендә үзе дә шундый рисвайга калсын. Улы авызына җитмәсен. Estağfurullah, tövbe. Ya Rabbim, ey Allah'ım, geçir affet, ey Allah'ım. Tövbe. Ey avuzlarımdan jil olsun, tövbe. Dağ kızları qaraşırşı kızlarının atı gülün yolar. Nigmatullah senin артыңнан. Barız oğulgan çevirisi var. Бар. Qaytı ben niye gaydan? Жүрмәйін бала шағалар артыңнан. Егетлер, менә у нәрсә сезнең атагыз тарта торган нәмәстеккә генә түгел инде. Сигарет митаны белеп тотсаң гына ул, булай бушка кидергән төтен кебек кенә күренә. Ингали, сиңа соравым бар. Ага. Ни өчен яндырып җибәргәсеңме менә тәмәкене?
tütünü koyuşuğa. Ник, аты таққанға көредір. Yok. Kutlan nesege sen bütün kişiye söyleysin. Нәрсәне? Тоқтайын сөйлеп бітірсіне. Өзіңнің надан екеніңне. Жігітлер, демекine түргенде аның boş орындарına kişiler kırıp kala. Yani şu kişiler demek. Председатель Тимирхан абай, председатель Тимирхан абай сүгінгенде тішлерін қызып ыс келіп тұрам, шәне тыңласағыз, шәне тыңлап қарағыз. Ыс келіп дүрлі кислород. Міне бұл уақытта әлі тартырға ярамай. Анлары не үшін тартырға ярамай? Тартсаң, әне, бұтыңнан асып қоя бей. Ашықма. Міне шол ыс біткәш, екінші стадия башлана. Урыслар айтмышлы аны влажный дым деп ертелер стадиясы. Нәрсә? Дым? Дам инде, дам. Дым. Тартабыз мысың біз бүгін, yok mu? Ашықма әлі. Жағрафия оқытушысы Сәлим абай нәрсе деп үйреті? Өнем. Біз инкулікте яшаймыз. Суға якын. Шының үшін зәки нешік мұнда? Хауа? Саф. Дымлы. Bizde hava dımlı. İsinde kaldır. Ben şu dımlı hava demekini çülete. Yani şu çületken demekini de indir kitaplarda yazarlar. Galimler de ayta ukkege zararlı deyip. Bu vakitte de tartırga yaramaya yigitler. Papiros yanı bitti betini tartığın da. Ağzına kirerge yazmagan rizıklı. Orkan bilen tartıp kırsan da kirmeydi. Mene şul çületkeni bitkeş. Eybetine jitkeş. Mene hat tartı alasız yigitler tartığız. Yandır hele mineki süngen. Yok indi. Mene iki parmak arasına papirosunu iplep kıstırıp koydun. Şolay. Upkandagi bütün havanı çıkarıp bitiresin. Çıkar. Jaylap kına türgek başından iplep kine oşıkmayınca жылы havanı upkalarına tup-turu tuturasın. Yigitler, mene şul qaynar tütün, enkeyinin yıklar aldından söylegen ekiyetli gibi senin başlarını, uylarını, fikirlerini şualttırıp, başını eğlendirip, yıkı vakıtı jitkeşkine... Mene şul vakit, tişlerini, bütün bozuk tişlerini көрсетіп, süygenini көргенде yılmayasın havanı motor etip, keng tuturup alıp koyasın. Mene yigitler, mene men aytganlarning birsigine dashlanilmasa, tortqan turgaging sıyır tizagine teng bo'lurdi. O'tirg'iz yigitlar, tinchlandik, turlimiz turli yoqqa qochdik. Nihallar aqlim apa? Sыңладың? Pişmegenler de var iken kazanımını aşarsın. Hasri Kamal. Şu günlerde yavşalar kötü. Kapkabız açık. Ötmeydi. Bırakın yaptırayım da. Ürengeç. Jelek paşa, jeylere de. Eyle. Yaşıl ulan aşatan üzüne eyleyin de karışma karalı sinana. Şu.
Guten Tag. Wie geht's, Bruder? Wie geht's, Bruder? Nelerdi abi? Allah'a şükür oğlum, Allah'a şükür, Allah'a şükür. Esirlikte öğrengen Nimes tilini unutup bitirdim indim ben oğlum. Bizi ne mektepte öğretiver? Mektepten doktor bulup çıkmasan yarayındı. Peki, o doktora Fahriddin abi kibik mi? Yok indi. Şunu da anlamışsın. Yarmanda. Hadi abi. Allah'a şükür oğlum. Koral oğlum en iyi aytaylık işke bizge kirip çıksın cemi. Yarı. Selamünaleyküm Şekim abi. Katrak ver Yarmanda okup çıkan kişini doktor deyip atap yürüteler idi. Nersege gün okup yürüyorsun sınsın ha? Et yok da beyt. Etiyin yaratayın düzünü yarata. Ana yarmanlar kebek bisep ilkedegine şavasan. Bisep ilke degenden yarmanda bazarga karşıklar şu bisep ilkedegine oturup varalar oğlum. Ne? Kara. Nini Habir abine ağzı bismillah. Bisep ilkeyi oturtup. Şaptırasın. Karal oğlum kartlarını rencitme yeme. Tigi vakitte aldağın içinde Habir abiyle kirip kişirugun sıra. Kart kişinin kungulu ne bulavul? Tuktal tığına bitir Rencitkensin bitsin anı. Atan irkele bizi bitirdiğinde seni, atan irkele bizi bitirdi. Benim malay bulsan, şu Nimes kayışı sırtından düşmesiydi ne boş. Yarar. Yarar. Koralı irtege beren götürtüp alasıydı. Kırıp çıkarsızdalık işke taba. Abiyine da edeceğim mi? Yarar. Abiyi kaytırmayın abi içer. Ben işte bulam be. Ulam. Kara intınlap da bitirmedi. Rabbim. Olalarını sakla bir. Eyde. Süt bir kek. Gittik eyde. Bulunga. Yaşılığını aşarsın. Ana. Teginde bulun. Eyde. Kiligiz eydi. Kiligiz. Kil. Mene oyağasına kuymasan da buladır. Indi. İşaretin bilmeysiz. Ulam. Eydi beren alıp çık, kırkıp alabız. Hazırın. Hakimullah tezirek kıymılta, kınute. Hazır. Eydi oğlum, eydi. Barığız bir iş. Eydi oğlum. Uf. Eydi. Hani? Hazır tut. Tepilerini tutup duralım. Bismillah. Buradakiler bu vakitte o şatılmagansın o. Bu vakitte koladı meni buradadan şatı. Hazır işleyiniz. Şu. Nurgali. Şu. Gel hele, beren başını tutup dur. Etiga buluşası var. Talimde kulga suyel çıkan. Neresi? Oğlum, bar kırıp halal. Bar kıymak pişti. Жылы келе шашап кел, бар. Neresi? Sen kıymağı şara deyip kayttın mı? Neşe birisin bu vakitte? Eti iş bitti de koydum. Bu vakitte mi? Sen bana meni tiliga sanama. Ana kiletten soңғы oruçunu kırıp seberip alıp çıktım. Buş kilet ol buş tilek. Nerse de bulsa işim deysen tırışıp işerge kerek. Kalkhoz basında mangay terigini ötügerge kerek. Sen ana okutası abeyinle başlık vaziyetesi var. Bol kuz kiyge bulup turma. Selam verdik. Allah kuvvet versin. Рахмет, улым. Әнең не хәл? Yaxşı. Nurgali. Şevkirge. Benim kıyma kaçtı var hele. Benim kıyma kaçtı. Abine başlık üzlitesi. Oh, molay. Girelim burada. Hakimullah. Balaga dime. Hakimullah. İrka sorak berenleri. İrkalap buzu bitirdi bir iş reti bilmeyine. Ay Şakırdınız mı İptaş Şakirov? Akırma. Tavuk firmasına kilmedin. Hafo. İptaş ne buyurdun? Siz İptaş Stalin'in kulaklarını klas bularak bitirirge çakırığına necik karıysız?
Бітіріп барабыз, Ипташ Шакиров. Әлі бірер сигнал бар ма? Сигнал? Әміне от қарақлары ненде классқа кірелер екен? Кулакқа ма, әлі дене пережитікқа ма? Кулакқа, Ипташ Шакиров. Әлі меңа бірер яңа задание бар ма? Кулакларны бітірге тырышасыз ма? Тырышабыз. Жинаятшыларны тұтасыз ма? Тұтабыз. Тырышабыз деген, а? Ипташ Набиуллин. Тұтабыз, тырышабыз деген, а? Әнішәп соң тәгатнада іш бандитні қолдан ұшқындырдығыз, а? Ипташ Шакиров, анда отлар ол жаған еді, аннары қоп тұтып жетіп болмады. Отлар ол жаған еді. Қоп жетіп болмады дейсің, а? Отларың машатмаған едім, алла. Бәлки сіз олар білән сговордадыр, от қарақлары білән. Ипташ Шакиров, мен революцияның туғры солдаты. Партия нәрсе құшса шуны өтейм. Партия құшқаш, неше балайса от қарағы қызы білән шоғаласың. А? Оңламадым. Оңламадым. Мәуқы, оңғарсың. Қызық ма? Опер болсаң, опер бол. От қарағы қызына қызығы берме. Аңладың? Аңладым, Ипташ Шакиров. Аңласаң бар. Разрешите идти? Күрігіп. Шағым арыш. Ahmedi abay. İftege 2 qopshiq baranga, yarti qopshiq orish onu olib kelersin, yaraymi? Yarar. Boraydi, uzoqlama. Yarar. Ertangi osh pishirasin bor. Qarang. Abi canım ne buldu? Su alıp çıkayım mı? Kerakmas, qavita ol. Alıp çıkayım mı de? Kerakmas. Hakimulla men. Qora shirshinaqa. Xarab ekan. Tuqali shibarkay. Bizning yigitlarning Boshliqtog'da ishlab yurganlari anglashila? Yurisiz endi shunda. To'xtali. O'zingda qora shirshi kelini bo'lib qo'yarsan, ha? Tinchiga kurma.